Сходит с ума весенний ветер, теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, мило школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы. Все так и сложно, ни год и ни два забыть. Звук остату изобрел кузь. Изначально мин был класса куниктым, аларын харбисын иратам, харбисын киткенын жерлейм, аларын соғынам, бұршылам аларшын. Хам аларын харбисына умышлар тілейм келе. Келешек тұрмышында өстілерін тілеген профессиясын сойларға тілегені ершіре. Неше ұлса да, біз бары бір дұз болып, хам бірге-бірге ұшырашып ешербіз деп үмітпен алам менде. Өзі біздің класының индиян дейтін, біз қар уақыт тату, айрыша тату қолан қасыра қарағанда да, біз бүкіл бірге болдық. Рахмет. Не мәдейіз? Бақыт ашылар. Сәлмәт болығыз. Бақыт да болығыз. Бейрәм. Бақыт ашылар бас. Қызы бәрәм бақыт болығыз. Келешекті ұсыз ұрғанышылар, гейлеріңіз әмет кіне беріңіз. Тоғыз дел бойы қойымышыларына ұпыш ұмайысын алған дұстылықтағана жойдауым етсін. Алла бұрса келешекті да шулай бір-өз білен, бір-өзіні поддержу етіктен. Ауыр уақытларда тошамыша, гүл дұз ұмып қалымызды білмейтін. Бәйрәм білім! Да, шулай деп тоғыз дел бойы бірге оқыдық. Бір-өзіні құрмат етіп, қарымызға, бүтін өзге сәлеметтік. Ершулай бірге ешіп, бір-өз түрін алмасқа. Шыры шолға көрек болсын. Не бар, сіздер ұшылар. Бәйрәм білім. Мен бүтін дұстарымына бәйрәм білім құтлайым. Кім бүтін емтиханларына әйбәтләп күнә беріге яссын. Кімдер кетә тұрмышына әйбәт күнә түн әйбір оңайға ешісін. Дұрыс. Мен дұрыс сілейсің әрі дәрі ұшалдыз. Мен класташыларын бәйрәм білім құтлайым. Аларға келешекте әйбәт белгілігі ғырам қолсан қалғанлары. Өт кеткенлерін әйбәт емтихан оқу ерікпарына барырға таңаны шыр ашырға ерсін ғалымын тазалық. Қадырлы қасташарым, сізге ең ете тілеклерім гияларына, хамекаларына әйбәтіне беріңіз, біздің ұтмағыз. Қадырлы қасташарым менім, мен сіздің енді 9 ел бойына сіз менің опайларым болып өттіңіз. Мен сіздің мен нұқсауына шақмын. Мені біздің ұры бойына соңғы өміне біз ұқырайық дешәкіміз, біз сіздің менгелі ұның ұшақпыз. Сізге бары тегі сұрып тілі әлім мені геларына, егіларына, гіл бекше бігеріне біргіз. Мен сіздің менгелі ұның ұшақпын. Қадырлы қасташыларым, біз сіздің мен сайттан бірге бірді. Бірге, шоңада мен сіздің бекін ұйарқын, хамбек сағына шақпын. Қойған тұрған сақта, әр уақытта жаршып тұрып. Сізге бәқетлік жатылық, өзегіздің ек? Өзегіздің тілеклерге ерішуге сұраймын. Құқыларда зұр ұмышлар сізге? Колледжлерді ұмышында. Сұпызылай ма? Қаласыларға ұмышлар. 11-ші класс экзаменларын әйбәт кіне беріп, оқу ұртларына кіреген. Сіздіңден ерте оқысаң да, сізге, сіз мені бек нұқ яқын болдығыз. Сіздің бекіні қияратам, сіздің бекіні қысағынам. Мен сіздің барығызында бек ұрлады өттірмәсім, бәкін барығызында бекіні қияратам. Сіз менің үшін туғанынар көбі болдығыз енді. Мен сіздің бекіні қысағына шақмам, бақытлы болығыз. Онынша 11-ші класстан бұлда өттірді. Әйбе. Я парис. Әйдіңдер ең мәр! Кейтәлі, сен сүрелі дейсі. Қолшы ұқышыларды, ұқышыларға келешекте ұқышыларды дейбіз дейбіз, әй? Әзірек ұйалығы бітірейді дәр. Зохра байсына кірмәсі ұйылмаз кейді. Бұршарым бір үшірейін. Барша бұршары. Барша мұсын? Барша апетін. Мені нелі бәтмішілей. Сарбан қатын. Мені біз Рәшид білен бетінде
Мына ней дегендей Рештин купна соқтық. Рештин купна соқтық, нейттік. Ай, блядь, сенің ұзап ұзап ұзап. Мен елдер бастық. Әдір бастышылар, біз сіздің бірін 9 ел, әққа бірлер өзі бөлі дүниенде 2 ештен бірлі тоныш. Біз сіздің бірін бірге шушы бірінші мәктепті ғымыры біздің, өз біздің елмішіңіздің бірінші жиңуын өттік. Әлі өтті бітірмесек те, әкінгі өттік деп сонала, алда біздің емтиханнар күті. Барығызға да оңшылар тілейм, мен сіздің бек нұқи ғатам. Мен де өзің тілейдәрін алпышыл кетем. Мен өзім бұл мәртепті әшкіне елгісам да, бүтін класстағы дұслашы өтті класс. Тұталдың мен бұл класта өшкіне елгісам да, бүтін класташылар білән бек қаты дұслашы өтті. Барығызғына бейлен білән, қам қалда. Сізге бәқет, шатылап, қам кел оңшылар тілемес, қам шулайық елмайлы болсын, күн әрігіз, қам кел туғандарыңызға шатыл кетіріңіз. Мен де шолтыр құшылам. Сағынырмын. Оңшылар сізге. Әділі құшылар, мен сіздің бейтті қиыратам. Беш жыл дәуамында біз сіздің біле бірге болдық. Бұршылары да болды, шаттықлары да болды, барысы да болды. Әрләген мендер ашыланған болды, кімгедір иқтибарым да жетмейді. Ләкен мен сіздің барыңызға бейт-бейтін қиыраттам. Хәмінде сізге яқты келеше, матур тұрмыш, хәмінде сәлеметлік тілейм. Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий. И бегут по теплым лужам босоногие девчонки. И уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. С голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит моя память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Мы учились, мы влюблялись, с тобой делили тайны. Эти 10 лет промчались, прозвенел звонок, прощали. В сентябре откроешь двери, ты совсем другим ребятам. Школа, школа, я не верю, что прошло все без возврата. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. Не звонок звенит украдкой на душе моей истома. Я за чистую тетрадку в сентябре усядусь дома. Напишу, о чем мечтала, всем, кто был со мною рядом. Школа, школа, я скучаю по тебе и по ребятам. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно. Школа, школа, я скучаю. А записки с голубками